an Madra Meallta. Bhí Madra ag dul thar siopa búistéara lá amháin. Chonaic sé píosa, breá, bagúin, crochta chrúca taobh amuigh. Chuir sé abhaile agus haithin sé go mór leis. Ansin, rug sé an mbágún agus as go brách leis abhaile chosa in airde. An mbealach abhaile, bhí an Madra dul thar droichead amháid. Dhearc sé síos in san uisce, agus chonaic sé Madra eile híos faoi, agus píosa, breá, fheola ina bhéalaige. Tháinig éiad an domhan Has sé, agus chuir sé culg hain. Rinne an Madra a bhí in san uisce an clas céine. Chuir sin bhuileadh fad é, agus céird a dhéanamh sé ach an feol a ligean mhaith, agus léim san uisce ag ionsaí an bhádar eile, mar thíl sé. Mo léinn, ní rogh Madra eile an, agus nuair a tháinig sé amach as an uisce, bhí sé fuair, floch, farragach agus rud ba bheasaná sin fad. Bhí an spóla, breá, fheola, cailte aige, siopa le fána ag an srá. Mar a deir an seanachal. An té nach múnaití é, ní múnaí an Scéal é.